Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta ei kompartiendo atrobe un segmento informativo, un rato pa nos kompartí i pa disfrutá di notisianan ku realmente ta di interes, espesialmente den momentonan aki ku nos ta den un situashon krusial pa loke ta trata nos gobernashon, nos relashon ku Hulanda i i obviamente e eskoho di un gobièrnu nuevo ku nobo sòri di un gobièrnu nobo ku ta trae porta den un elekshon benidero. Ta p'esei awe nos ke kombersá ku un persona konosí na kas, persona ku ya den e último dianan tabata huntu ku nos algun dia pasá. Pero importante pasobra den algun medio di komunikashon nos a mira un notisia di kual mi sa ku Kòrsou ke tende mas, mi sa ku Kòrsou ke un orientashon ku por kondusí na un trankilidat pa nos bida futuro i obviamente loke kisas por trese mas trankilidat den nos komunidat ta e rekuperashon ekonómiko di Kòrsou. P'esei nos mester reaktivá nos pilanan di ekonomia òf krea pilanan ekonómiko nobo òf krea aktividatnan òf aliansanan nobo òf simplemente analisá tur e ponensianan ku tin riba mesa i kiko por kondusí nos na un dispensa na un na un estabilidat finansiero ekonómiko pa futuro. Tin te hasta opshonnan elektoral riba mesa ku ta papia di un aliansa òf un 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 alineashon ku Hulanda a base di di un propuesta di munisipio i tur eseinan hende ta mir'el komo un futuro ekonómiko, komo un trankilidat ekonómiko. Meskos ku si bo tin un difikultat pa haña ingreso i bo tin un kas bo ta bisa mi ta hür e kas. E ora ei mi ta biba na un lugá mas chikitu i mi ta biba di loke e kas ta produsí, por ehèmpel, òf kosnan asina. Mi ta suponé ku gran parti di nos komunidat ta pensando ki nos ta hasi ku e kas grandi ku yama Kòrsou aki. Un di e personanan ku nos a kòmbersá den pasado tokante di e situashon di refineria ta señor Ben Whiteman. Nos tur ta kòrda ku señor Whiteman a introdusí òf a presentá un proyekto ku a ser katalogá komo un un pará di elekshon e tempu ayá pa hopi hende, pasobra el a ser presentá kasualmente den den porta di un elekshon. Awendia señor Whiteman a tuma nota den algun medio di komunikashon, tayera òf antayera, ku señor Whiteman a bisa ku ainda e proyekto di Guangdong Zhengrong ta vigente. Tin propuestanan inkluso di gruponan lokal, tin propuestanan di un negosiashon ku no tin fin di yega pa kaba, pero laga nos tende opinion di señor Whiteman i ademas komo komo partido polítiko eksistente ku ta Pueblo Soberano. Señor Whiteman, bon nochi, bon bini, danki pa ta atrobe huntu ku nos. Un plaser. Danki, pa mi tambe ta un plaser, un bon nochi na tur e televidentenan, anto danki pa e invitashon. Señor Whiteman, ta ayera si mi no ta erá, m'a mira den korant ku señor Whiteman ta bisa ku e proyekto di di Guandong Senrong ainda ta vigente. E akuerdo anto. Korekto. Di otro un banda m'a tende ku Guandong Senrong ni sikiera no ta eksistí mas. Kon señor Whiteman ta ta deskribí esei? Bo wak, gobièrnu di China konstantemente ta den movimiento i konstantemente ta den kambio i afiná su prosesonan. Nos tur sa ku e gobièrnu di China ta un gobièrnu militar i originalmente pa nan leinan komo militar bo no tin mag di hasi negoshi. Ta p'esei nan a bin ke sistema kaminda entidatnan privá pero ku ta di gobièrnu i ku ta kai bou di e kòntròl di e komité sentral di e Partido Komunista di China, nan a lansa nan pa asina e por hasi diferente negoshi, anto no solamente esei, e kos mas importante, sòru pa den un tempu rèkòrt nan pais bai dilanti manera el a bai den dies aña tempu nan a konstruí bo por bisa 30% di un klase media ku no ta tei. E mesun presidente di Guangdong Zhenrong awor aki ta presidente di un holding mas grandi di kual Guangdong Zhenrong ta den, anto e representante, bo por bisa e susesor hurídiko di Guangdong Zhenrong ta un empresa ku yama Huayang. Anto e empresa ei ta e mesun empresa ku 2 aña pasá un grupo di tres persona di PMO a bai bishitá na China, nan a bin bèk masha entusiasmá, nan a oportunidat aya na China di sinta na mesa ku e dos gigantenan finansiero asiátiko ku ta China Development Bank anto Asia Bank of Development i tende di nan ku nan tin disponibilidat pa finansiá e proyekto. Loke a susedé tabata tin palabra esei nos tin nan skibí den e notulonan ku ta tin palabra ku ora e grupo bin bèk Kòrsou na nan turno nan lo hasi un invitashon na e grupo pa bin Kòrsou. E nan a para e proseso pa motibu nan te awe mi no por komprondé, pero m'a komprondé ku e nan tabata basta entusiasmá, anto meneer Delanoy a pone un paro na esei. Den e último bidding ku ta tin awor aki tambe di e tres nan ku ta a keda riba mesa tin e mesun Huayang, ta tin un empresa norteamerikano i tambe un grupo lokal. M'a komprondé despues di un momento nan a buska manera di bini ku un grupo di India, pero esei no a bai dor, pero e tres nan a keda, pero segun ekspertonan konosedó di materia ta bisa ku esun hopi mas leu, mas mihó ku tur ta Huayang, pero di un manera òf otro na sierto momento e minister presidente Eugène Rhuggenaath a para e proseso anto el a bisa nan ku su preferensia pa nan sigui papia ku e grupo lokal. Esei a kousa deskontentu, sé ku profeshonalnan, diferente profeshonal di PMO ta tin un ku hasta entregá su retiro for di e PMO ku ta señor Charles Romero. Oh, señor Whiteman, si nos ta analisá e posibilidatnan di, obviamente, un grupo ku tin knowledge, un grupo ku tin tur intenshon i tur disponibilidat finansiero i ku lo a kondusí na un starting di trabou nan mas pronto posibel, kisas tabata ideal pa Kòrsou. O e grupo lokal, kual m'a tende di diferente, ami no haña un informashon ami ofisial ku ta bisa tal, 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 esaki simplemente e frum frum di prensa i e komentarionan ku nos ta haña, inkluso komentarionan ku tin hopi bai bin interno entre mesun instansianan ku ta pero no ta mas konveniente pa Kòrsou, por ehèmpel, si nos tin un grupo ku tin power ku finansieramente ta bon pará i ku operashon lo keda den un grupo di nos mes? Wak, bienestar general ta eksigí pa bo saka lo máksimo na probecho pa pueblo, no pa grupo ku tin 100 òf un grupo di limitá di hende. Na promé lugá, dia ku nos a negoshá ku Guangdong Zhenrong, nos tabata transparente. Es mas, ningun dokumento no a ser firmá skondí. Tur firmamentu a tuma lugá den Renaissance dilanti prensa, ke men di pueblo por a tuma nota e nan. Anto tabatin transmishon. Hasta tabatin diferente seshon den parlamento pa splika. Fe ora den e temporadanan aki bo bini ku kosnan di non-disclosure, anto ku proseso no ta transparente mesun kos ku bo, ami tambe ta tende via prensa e no por ta bon. Esei ta uno. E di dos kos ta, no lubidá, e gobièrnu aki a kore hasi un roadshow ku e palabra due diligence. Awor un empresa ku tur rèspèt pa nan, ku a lanta, ku a ser fundá sèptèmber ku a pasa ei, ki due diligence por tin? Es mas, kua ta su kuentanan bankario? Pero pió ku esei, e hendenan ku teinanan un tin ni un di nan ku riba nan mes a run un refineria, ora mi bisa run, no ser direktor, sino manehá e proseso di refineria ku finansiamentu ku tur sorto di kos, pues ta basta plaka, ta un expertise spesial. Pero mas importante ta, tin un veredikto di hues. E veredikto ei tabata 2 aña pasá, kaminda hues a bisa ku a partir di novèmber aña ku a pasa ei, no ta tin mag di operá e refineria ku e mesun standaard abou pa lokual ta kontaminashon di medio ambiente. Esei ta bon kla. Anto, kiko a susedé? E grupo aki ku gobièrnu a purba di wanta e proseso. Kon a purba want'é? Gobièrnu a apelá e kaso. Anto, kualke ku dos dede di sinti, lo sa ku Ta masha difísil ku den apelashon bo haña un kambio di e veredikto bisando no, kontaminá pa loko numa. Bo komprendé? Òf keda manera bo ta ta. Esei ta imposibel. Ke men, nan ta mira ki ta bini, anto nan a buska manera di tarda e proseso di apelashon. Pero aparte di esei, m'a komprendé ku tin un desishon ku nan a tuma pa ku e kompania aki. Nos no sa kua e ta, nos no sa kua e ta, pero pa akomodá nan riba e punto ei. Mi ta suponé, kòrda bon mi ta bisa e palabra, mi ta suponé ku ta algu ku mañan ora bai pen nan riba e asuntu di kontaminashon, nan lo bisa mira ta un kos ku gobièrnu a duna nos akinan. Pero pió ke esei, kon por ta nos tur ta bibando den un situashon ku un ekonomia na wèrki, tin partimentu di kuminda aki aya, dies plaka a fia for di Hulanda, Anto pa esei nos tin di bende nos alma shete aña largu ku dokumentonan ku kosnan pará den dje ku nos no sa. Anto bo ta bai ku bo tin diferente opshon den bo man, anto bo ta bai skohe p'esun ku ta ménos. Ku tur rèspèt pa nan, pero e ta ménos kompará ku e otronan. Pasobra, anto ta p'esei mi ta usa e palabra, nos tabata tin diamante. Nos a kohe diamante bent'é afó. Anto awoki nos tin algu ku no ta sirbi pa e totalidat, anto esei nos ta kohe tene. Awo, si bo kere ku esei ta problema, e ku ta bira mas kompliká ora bo mira ki tin pará òf ki por ferwagt ku che, ku kohó, etsetera, ku tur e kosnan ei. E siman aki ya kaba nan a kuminsá papia di kòrtamentu den e penshunnan. Nan a kuminsá papia den kòrtamentu den fondo di malesa, ku tur e sòrt di kosnan ei. Awor bo tin un proyekto ku ta e proyekto pa pa reaktivá bo ekonomia, anto bo ta skohe pa ménos. Bo ta skohe pa esun ku no por kumpli ku e kosnan ei. Anto es mas, tin papiá ku den e negosiashonnan nan ta bisa ku hende nan tin intenshon di kumpli ku esaki aki tantu tempu, aki tantu tempu, aki tantu tempu. Kaminda bo tin un oportunidat di un operador ku ta yega di un dia pa otro nan ta kuminsá hasi e trabounan, pero e kos mas grandi ta histórikamente nos tin un ehérsito di desempleadonan. E refineria na tabata tin 1200 trahadó, nan a manda mas o ménos un nuebeshen kas, un seishen kas, awor akinan nan ta bay manda mas hende ku ta den refineria di Kòrsou nan ta manda nan kas, anto e empresa aki ke kuminsá ku mas o ménos 250 hende. Anto no solamente kuminsá ku 250 hende, pone nan firma un kontrato individual di tal manera ku tur lokual nan tin derechi riba dje nan ta bai pèrdí. Aya banda bo tin e oportunidat di pone 1200 hende na trabou pa 40 aña largu ku tur sort di otro benefisionan ku tin ku nos a firma den e Heads of Agreement, den e kontrato ku ta vigente ainda. Mi tin dos pregunta, señor Whiteman. Un di nan pa pa Kisa loke señor Whiteman ta papia di e cantidad di hende na trabou etcetera ki tin di berdad cu locual e ta sona bea un situacion logico basta cu nos entidadnan di control lo funciona debidamente pero ta tin papia cu den e agreement cu Guangdong Shenron ta tin e e plan pa trece masha hopi hende fo'i China pa traha den Absolutamente refineria. no ta berdad. Esei absolutamente no ta bèrdat. Esei ta un di e promé kosnan ku a subi riba mesa. E proyekto aki ta un proyekto kaminda, ta un proyekto pa Yu Kòrsou, di Yu Kòrsou, dor di Yu Kòrsou. Es mas, e proyekto tabata òf ta diseñá tripartit. Ta un proyekto entre China, bo por bisa gobièrnu di China dor di ta un empresa di gobièrnu estatal, gobièrnu di Kòrsou i estado venezolano. E tresnan ei. Anto e idea ta esaki. E Kuponan di trabou ta pa e yu Kòrsou. Naturalmente na kualke parti na mundu si bo tin mester di un ekspertisie ku bo no tin, esei bo por buska afó temporalmente, manera semper nan a pretendé ku e technische bijstand for Hulanda, pasobra hopi hende no a para ketu na e ayudo tékniko. Hamas i nunka e ayudo tékniko tabata pa un hulandes bin dikta. No, e mester a bin siña e counterpart aki su trabou, pero nunca esei no a tuma lugar. Nan ta yega a haci nan trabou via e brel hulandes anto pa a bay. Akinan nos a diseña un plan cu yama Workforce Development, kaminda hendenan tantu di sektor petrolero, pero pafó di sektor petrolero energétiko lo a ser hinká den training. Nos a sera un deal ku FEFEC p'esei, nos a sera un deal ku universidat p'esei, es mas, lo ta tin a sera un deal pa studiantenan di una bai China University of Petroleum pa nan siña ya na e nivel di diseño di plantanan ku tur e kosnan ei via AutoCAD, ta un software spesial, etcetera. Kemendi e proyekto di Workforce Development tabata dirigí pa sòru pa e E forsa laboral di Kòrsou ta na nivel pa por hèndel ku tantu renmentu dje refineria komo e proseso di modernisashon. E Workforce Development den dje nos a hinka un komponente kolombiano. Nos sa ku tin un sistema di skol tékniko na Kolombia ku yama SENA ku ta konosí rònt mundu, anto nos nos tabata den e deliberashon pa E estilo ei di enseñansa wòrdu inkorporá den e proyekto di Workforce Development, di tal manera ku e promé opshon tabata pa hendenan aki, tantu di sektor petrolero komo di otro sektor ku, por ehèmpel, bo por tin un hende ku ta den horeca, el a bisa wèl bo kiko, mi ke bai traha den e sektor ei, e ta ser di train. Ora esei, e kantidat di kuponan di trabou lo tabata dje tantu ei pasobra nos ta papiando no solamente di reaktivashon dje refineria, nos ta papiando tambe di ampliashon di Bullenbaai su kapasidat di almasenahe, nos ta papiando di konstrukshon dje planta di gas di gas likido natural i posibelmente diseño i konstrukshon di un sentral eléktriko banda dje planta di gas. Pero mi ta bin bèk riba esei, pero e punto ta segun nos a vislumbrá lo no ta tin sufisiente trahadó. Anto nos a bisa e di dos opshon ta yu Kòrsounan ku ta afó. Por ehèmpel na Hulanda bo tin hopi yu Kòrsou ku ke bin kas bèk pero nan no ke bin sinta por nan nan ke un trabou. Ke nan lo bin na di dos lugá. Anto ora e merkado ei ser agotá e ora ei numa nos por wak hende djafó pa pone aserka. Pero absolutamente esei no tabata manera algun hende ta bisa ku lo a plama e merkado ku trahadónan di China. Dòkter Wyman, nos tin ku kumpli ku algun anunsio ora ku nos bini bèk. Mi ke mi ke pa nos pa nos analisá na promé lugá. Ami tin ku konfesá ku e promé biaha ku mi a tende ku mi ta kòrda ku Miami ku un sorpresa, ey tin un firmamentu kiko kiko ku ami mes no tabata enterá i mi a bai buska drechi. Atrobe, manera mi a bisa den e inicio di nos programa, el a sucede den porta di un eleccion. Anto tur hende tabata comenta algo cu mi mes tambe a pensa kisas ta un un promesa di eleccion. Awo, faltando poco tempo pa un eleccion, ketu bay tin un defensor di e proyecto aki y señor Whiteman ta bisa cu ainda e ta vigente, es decir cu e posibilidad ta ey. Kiko a pasa? I esei nos ta nos ta nos ta papia di dje ora ku nos bini bèk pa señor Whiteman konta nos su persepshon òf si señor Whiteman tin algun idea kiko a pasa ku un proyekto ku ora ku el a ser presentá ami mes ta tin mi dudanan e tabata sona manera nan ta bisa na spañó demasiado bueno para ser berdad anto te hasta partisipashon di di China den konstrukshon di kas. Nan a kuminsá papia mil i un kos ku tabata hasi e proyekto kisas mas prometedor for e punto di bista di esnan ku a presentá e proyekto. Ke tu bai tin un defensor di e proyekto den persona di di señor Whiteman komo polítiko i i komo eks prome minister pero ke tu bai e no ta e no e no ta E no ta ser tuma na serio si mi por usa un expresion pa pa gobierno di Corsao, es decir, nos no a double check. Kisa tin un ingrediente politico, kisa tin algun instruccion for di Hulanda pasobra ta bin for di un pais comunista of of e realmente no ta convincente. Laga nos cumpli cu algun anuncio y nos ta bin bek. Un djis aki. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Labdemed na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dòt org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, Profesionalismo y respet. Shownan e tempo di usa klenku di kaya pa den di bo kas a pasa pa historia. Nos tin klenkunan masha fini mes ku modelonan eksklusivo pa bo pone rondó di bo pool, pa bo pone den bo kurá, pa bo pone den bo hardin te asta pa den di bo kas. Nos tin porcelanato, nos tin mosaico, nos tin terracota, nos tin pego, nos tin tur sorto di material ideal pa bo haci bo cas un palacio masha bunita mes. Nos ta invita bo pa bishita nos Helming Magno Wiels Boulevard, net na e salida di Amerikaweg, eynan nos ta, aba 777. Sharon y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou. Nos invitado awe Dòkter Bent Whiteman, ex Prome Minister, lider di Pueblo Soberano y un persona cu a a a hiba un lucha tenaz pa loke ta trata e propuesta di e convenio cu Guangdong Zhenrong awendia cu otro un empresa di China tambe pa loke ta trata e operacion di nos refineria. Nos ta yega na bosnan danki na nos amigonan di Crafty Iguana aya na Dreams, un hotel cu a habri su portanan recientemente cu ta ricibiendo turismo di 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 tur parti di mundo pero cu tin no solamente pa cu e turistanan pa nos publico local tambe. Crafty Iguana e ta un pub, e ta un bar, restaurant masha great mes cu un menu completamente mi por bisa informal, es decir e no ta un menu formal, p'esei tin e restaurant, pero Crafty Iguana tin un hamburger masha grandi mes, tin nachos cu lomito aden, tin un cantidad di cosnan extraordinario pa bo compaña e seleccion di cocktailnan y di cerbes, nan ta bende un cerbes homemade cu nan ta haci un presentacion Ku ku e e komponentenan di kada un dje serbesnan pa bo hasi style di un tasting i un ambiente úniko i akogedor aya na Crafty Iguana. Bo por sinta pafó, bo por sinta paden den airco realmente friu friu dushi i su happy hour ta djaweps, djabièrnè ku djasabra di seis pa ocho. Un ambiente ekstraordinario e happy hour di Kòrsou. Na nòmber tambe di Aba 777 kaminda bo por haña Tur material di construccion, especialmente esnan pa cubri e vloer di bo cas. Si bo ta pensando remodela bo cas, si bo tin cu traha bo cas of bo simplemente bo ta traha den bou, abo tin cu pasa tira un bista den e showroom di Aba 777. Semper mi ta purba di describi tur loke tin, pero tin tanto cos y e ta algo netamente visual. Si mi ta papia por ehempel di Crafty Iguana mi por bisa bo Kon dushi e koktelnan ta, kon dushi e platonan ta. Pero akinan ta un kos ku bo tin ku wak ku bo wowonan loke bo tin pa skohe i espesialmente pa e hendenan ku ta diseñá, ku ta traha den bo tur loke tin pa ofresé na bo klientenan, pasobra nan ta traha poko klen ku masha bunita mes, ku diseñonan, ku dibuho ideal pa bo pa bo kura di kas, pa bo hardin, pa si bo tin kas ku pool, rondó di bo pool. Masha bunita mes. Ademas nos tin pego, nos tin terrakota, nos tin un kantidat di kos Aya na Aba 777 na Helming Magno Wiels Boulevard, net na entrada di Amerikaweg. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu a sa di cana cu tempo y manteniendo su compromiso y su filosofia di trabou cu profesionalismo y respet, Agencia Funeraria El Señorial a introduci su drive-thru caminda bo por despedi di bo ser keri di un manera safe pa loke ta trata e reglanan di Covid 19 y ademas di un forma rapido y practico. Agencia Funeraria El Señorial. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Medicos. Cadena di cuido hopi biaha ta cuminsa. òf e trabou ta kuminsá na e laboratorio. P'esei nan e tèst ta determiná e estado di e pashènt, e dòkter por disidí ki kon e ta kuminsá su tratamentu i tantu dòkter komo pashènt mester tin konfiansa, mester ta trankil riba e resultado i ta p'esei nos ta rekomendá bo Laboratorio de Médicos pasobra bo tin un resultado ku su filosofia di trabou di semper ku ta konfiabilidat, ademas ku nan a fleksibilisá e manera di duna servisio tresiendo servisio te den bo porta di kas. Lab de Med, Laboratorio de Médicos, ademas nos tin proyektonan manera Mi Salú por ehèmpel ku ta un buki ku ta orientá nos komunidat riba tereno di salú. I na nòmber di Bon Biní Supermarket, dikon Bon Biní? Pasobra nos produktonan ta fresku, nos tin fruta i berdura na granel, un surtido ekselente, pero manera nos ta bisa semper, e e e kuki, e kos di di Bon Biní ta su servisio. Un servisio ekstraordinario, nos ke pa kada kliente sintié na kas, pasa bon, bai hasi kompras i pasa dushi. Esei ta e filosofia di Bon Biní Supermarket pasobra Bon Biní ta bo kas. Bon Biní ta bo kas. Sí señor. Nos a kontinuá ku mas kombersando ku nos invitado Dòkter Bent Whiteman. Señor Whiteman nos a laga un pregunta den aire ku tin di aber ku e echo ku si e proyekto ta asina no solamente importante i nesesario pero Tur e promesanan ku tin mará na dje, ku ta sona ekstraordinariamente bon pa Kòrsou, dikon ketu bai nos komo pais no tin konfiansa òf nos no ta kis pa e pa pa sikiera pa buska un manera di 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 tèst algu ku e proyekto? Bon, no ta asina ku nos komo pais no tin konfiansa ku e proyekto. Loke ta pasa ta ku tin un grupo redusí pero sumamente poderoso korupto i ku hopi poder finansiero pa manehá matis di opinion públiko. Esei ta lokual a bin ta sosodé no E ta solamente. konosí, Dòkter Whiteman? Komo no, komo no. Nan bin kuminsá na bisa bo, si bo kohe por ehèmpel den e grupo lokal ku ta bai manehá awor akinan, bo tin dos eks lider sindikal. Kon kon bo por pensa ku sindikalismo ta para bira di un dia pa otro empresario? Ki ròl el a hunga pa ku e destino dje trahadónan? Sindikalistanan korupto ku a mustra sufisiente di nan. Bo komprendé? Anto e kosnan, e hazañanan di nan, mi no sa nan pasobra mi a investigá nan, ta trahadónan mes ta bin konta mi nan. Bo komprendé ke mi ke men? Ke men di tin esei. Na di dos lugá, no lubidá, nos a firma un MOU promé. Ora nos a firma e MOU, ta tin un partido ku a lanta kuminsá grita sin fin, ku ta partido man. Si bo analisá historia, bo ta mira ku den partido man, partido man ta e partido ku tin mas tantu hende den dje ku a yega i benefisiá di refineria, benefisiá grandemente di refineria. Anto den e tempu ei ya kaba nan a kuminsá bisa no, e kos aki white man no mag skor kuné. Anto no lubida e lider polítiko di e tempu ei, señor Hensley Koeiman a manda mi un karta. E karta ei ta públikamente konosí. Kaminda el a bisa mi tende no tuma niun desishon mas, pone tur kos un banda etsetera, warda laga nan gobièrnu drenta pasobra nan a gana elekshon. Komo si fuera ku mi no sa mi tarea komo gobièrnu. Pasobra nan a pensa ku e hecho ku bo ta demisionario, bo ta eksonerá di responsabilidat. No, si un kos pasa anto bo no a tuma e desishon korekto, ta bo ta subi a 21 trapi. Keme nos ta dal bai. Esei ta nifiká ora nan a drenta, nan ta e promé ku a kuminsá stanka e proyekto. Pasobra in the meantime, ora nan a kuminsá grita pa no firma nada mas, ama dal bai te ku nos yega na firmamentu di e heads of agreement. Anto einan tur kos ta seyá konforme prosedura, konforme tur kos. Pero nan no a gusta. E promé kos ku nan a hasi tabata deskonosé e dokumento di traspaso ku man laga pa tur e kosnan ku mester sosodé. E promé paso ku mester a sosodé na desèmber 2016 ta un reunion na nivel polítiko haltu entre China, Venezuela i Kòrsou. Esei mi a lag'é komo rekomendashon. Mi tabata ke pa e presidente di Venezuela o un enviado di dje bin wak su instalashonnan aki ku nan ta run di refineria Isla. Mi tabata ke pa e representante e tempu ei ku tabata un enviado spesial di e komite sentral di e partido polítiko di China bini Kòrsou. E tabata. Temporalmente e tabata un dje laga nos bisa e hefenan di e China Development Bank, anto ku nos mandatario lokal ku lo tabata e minister president. Pero nan sinta na mesa anto kombersá wak kon nos ta bai sigui ku henter e kos akinan. Pero no, esei no a tuma lugá. E minister Koeiman a kuminsá na deskonosé e e dokumento ei. Despues el a risibí e minister di Relashonnan Eksterior di Hulanda Bert Koenders, ku un kantidat di empresarionan di Rotterdam ku by the way ta interesá den nos haf, pasobra ta esei nan ke, ta p'esei ke sera e refineria. Anto despues m'a bin haña sa ku loke a sosodé in the meantime tabata ku Mike Pence, visepresidente di Merka, a manda un karta pa Hulanda ekspresando nan desgusto ku nos a firma MOU i Heads of Agreement ku China. Awo, siguiente, si, si, si. Te mester ta tin algo di haber fo'i punto di vista diplomatico e ora ei. Geopolitico. Si, pero mira. Maneha di un manera diplomatico. Si, pero mira e ironia kinanan, pasobra Hulanda a custumbra balia cu Dios, balia cu diabel tambe. Pasobra e minister di relacion cu a sigui, Stef Blok, a skibi un carta pa Tweede Kamer bisando cu mester adverti Corsou y Ruba pa no akseptá invershonnan di China pasobra esei ta peligrá e seguridat den Reino Hulandes. Hulanda tin mil empresa hulandes establesé na China hasiendo negoshi multimilionario. China tin seishen empresa di China establesé na Hulanda hasiendo negoshi multimilionario. Hulanda su campus di Twente a haña un par di miyon for di China. Ke men, nan si i nos no. Anto esei ta lokual a bin ta hunga despues pasobra esei ta splika tambe kon bini un minister Rhuggenaath ku den mi gabinete tabata minister di ekonomia i e tabata 100% na fabor di e proyekto. Huntu ku su representante den parlamento, ku ta señora Zita Leito, nan mi por a konta riba nan sosten komo prome hendenan den henter e koalishon ku nos tabata einan, awor di ripente ta kontra. Ke men di esei ta un un ròl. E otro kos ta ku tin gruponan aki ku semper ora tin algu kaminda bo por gana plaka, Nan ta bin dilanti komo si fuera ku nan ta benefisiá Kòrsou. Hamas i nunka nan a bin ta benefisiá nan mes. Anto ta p'esei mes bo ta mira ku nos tin mas ku 30 aña ta bisa gobièrnu ta fayit, gobièrnu no tin sèn etsetera pero si bo wak e sektor privá, bo wak sektor bankario nan ta hasiendo negoshinan multimilionario. Anto e sèn ei ta fo'i merkado di Kòrsou e ta sali. Un ta gamble nan ta gamble afó òf hasi invershonnan afó, no ta fo'i djaki. Ke men di tin un sistema perverso pero intencional di mantene e economia plat. Awor el a bira pió. El a bira pió pasobra Hulanda tin interes den nos. Minister President Mark Rutte mes a bisa ku Kòrsou ta bon pa trampolin, pa us'é komo trampolin pa Latinoamerica i Caribe. Anto loke bo ta mirando awor aki ta diferente forma, pasobra Hulanda tin un sistema, ora e bini ku algu e no logra, e ta bai bin bek ku un otro kos pero ta e mesun kos. E oplegnotitie ku nan ker a bin kuné basta aña pasá, awor ki nan a bin kuné den forma di che, koho, ku tur sort di kosnan ei. Anto e gobièrnu aki intenshonalmente a goberná lomba pa pueblo, kara pa Hulanda, entregando nos. Kon señor Whiteman ta mira e koho? Bon, di lokual nos por mira, pasobra esei ta otro kos sekreto, ma komo den ku ta shete aña ta mara nos, tin yen kos den dje ku nos no sa di dje, pero un kos mi ta bisa ta un bèrgwensa, nos ta den un reino, nan ta pretendé ku nos ta den un reino, anto tin un kos ka dal nos ku yama covid, nos niun no ta kulpabel di dje, Hulanda ta kapas di regalá, duna sèn na Italia i na Spaña, pero nos ku ta parti di Reino e ta bin ku un fiansa. Anto un fiansa ku ta strangulá bo, un fiansa ku ta choká bo, un fiansa ku ta pone ku despues shete ai bo a bende bo alma na Hulanda. Esei mi ta mi ta mira. Anto mi ta sigui e e. palabra e palabranan di e ministernan ku ta eksponé esaki, den e kaso kinan Rhuggenaath i Steven Martina. Ripará siman pasá ora e ta tin su rueda di prensa ta tin un dama pará banda di djente. E dama bisa Hulanda su deseo ta pa hisa edat di penshun na 67 aña. Awe nos sa ku tin mas kos tras di dje ku ta e korte den nos penshun, korte den fondo di di enfermedat. Anto den un manera insolito, pasobra ora bo lesa e artikulo ku a sali ayera den Antilliaans Dagblad, bo ta mira kon nan ta bisa wèl nos ta bai kòrta den fondo di penshun, pero a base di bo forsa finansiero. Anto bo ta bisa, epa, tin un tin un komponente di solidarismo den e kos akinan. Pero ei mes nan ta bisa, pero e problema ta ku esunnan ku tin hopi kapasidat finansiero, nan lo no bai koperá ku belasting ku tur e sort di kosnan ei. Anto p'e motibu ei nos por kuminsá numa na hasi un korte general. Ke men, pueblo atrobe tin di paga pa lokual nos a bin ta sostené ku ta perverso. E solushon, anto esei mi ta bis'el no pa kampaña polítiko. Tur partido ku tin awor aki ta papia over di yen pida pida kos akinan. E úniko partido ku tin un solushon, solushon pa reaktivá e ekonomia mas lihe posibel pa Kòrsou ta Pueblo Soberano. E kadena energétiko ta un di nan. Nos hasi un análisis dje diferente pilarnan ekonómiko ku nos tin. Esun mas importante ta e refineria. Despues di dje ta bin turismo, despues di dje ta bin e relashon ku Venezuela, despues di dje ta bini offshore, ta bini aeropuerto, ta bini haf ku tur e otronan. Pero esun mas fásilmente influenshabel ta e kadena energétiko pasobra e dokumentonan t'ei i nan ta vigente ketu bai. Anto esei ta un área, laga nos bisa asina aki, Covid a influenshá tur área, pero si bo kompará turismo ku energia, den turismo bo tin muchu mas tantu riesgo di Covid i e situashon di Covid no ta bai kambia por lo pronto. Ke manera loke bo por hasi awor aki ta mesun kos ku otro paisnan ta hasi, sigui struggle kuné. Pero bo kadena energétiko sí bo por reaktivá den un tiro. Si bo si bo ke sa kiko ta, imaginá bo den un tiro 1200 hende na trabou. Pa bin bek riba e otro kos ku di nan ta bisa bay ku di kas di bario no ta bèrdat. Loke tin pará den e heads of agreement ta ku parti di e ganashi, parti di e ganashi di Guangdong Zhenrong lo a ser pone den un fondo pa proyektonan sosial, entre otro tramen di kas pa hende etcetera etcetera. Ya, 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 ya. Kua di esnan ku nan a bin kuné ta tin a bin ku espasio pa proyektonan sosial? Ya, ya. Señor Whiteman, señor Whiteman a menshoná awor ei ku Partido Pueblo Soberano tin e e solushon. Kon ta ku Partido Pueblo Soberano pa ku e próksimo elekshon despues di di ke a pasa ku señor Córdoba? Bon, nan mi bisa snekinan, señor Córdoba iba un maneho Na su manera, anto na un momento dado su maneho e mes e mes a ripará ku no tabata kuadra ku e maneho dje lider polítiko ku ta mi persona, anto el a disidí di saka su konklushon. No ta tin ningun preshon di mi banda pasobra ami no sa kore ku niun hende, pero mi ta traha espasio pa bo bai si. Pasobra si bo keda bo tin di sigui den mi liña. Esei ta lokual a pasa. Anto. Pero democraticamente si. Claro, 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 claro. Di un dia pa otro m'a haña un carta di retiro, m'a honra e carta di retiro, anto djei mi ke bendi cu tur bon deseo. Esey ta uno. Di E relacion entre boso a sigui bon? Bon, ami ta supone pasobra nunca tabata malu den sentido pa relacion personal. Ke men di, pero mi no a mir'é fo'i dje dia, no. Of mi a bisa basta dia promé ke esei mes mi no a mir'é. Comprende? Esei ta uno. E di dos kos ta, netamente pasobra Partido Pueblo Soberano tin e solushon pa e pais aki, bo ta mira pasobra hende ta bisa tin un kantidat di partido, pero diferente di nan ta satélite di otro i ku ta hibando un mensahe di Hulanda. Hulanda tin militarnan aki na Kòrsou spesialisá den influensha di komportamentu di hende sikológikamente. Anto bo ta tende diferente slogan, nan ta bisa Pueblo Soberano ta moribundo, Pueblo Soberano no solamente tin dies hende riba lista etcetera ku tur e kos. Kreando un matriz di opinion pa influensiá yen hende ku ta bisa no, bo sa kiko pasobra bo tin hopi loke nos bisa na hulandes zwerfkiezers, hende ku ta bai segun opinion públiko. Keba eseinan ta bezig ta influensiando, kreando impreshon ku Pueblo Soberano ta kabando. Al kontrali, tur kaminda ku nos bai pasobra nos ta konsentrando riba kontaktonan den bario, hendenan ta na fabor di Pueblo Soberano, anto nos a keda ku e proseso di konsientisá e pueblo di loke ta pasando realmente. Anto mi ta mi ta bisa lo siguiente, e novum ku nos tin awoki, nos tin dies hende, pero un team tenaz fuerte, anto nos ta kresiendo. Anto Hulanda no gusta esei. Hulanda por maneha kualke un dje otro pais partidonan ku tin, e tin sigur di esei, anto asta tin di nan ku ke bira provensi, si nan ke bira provensi e hendenan ku ta bai nan tras mi ta bisa nan wak awor ki kiko a pasa na Hulanda, gobièrnu hulandes a kai, bo sa dikon el a kai? Pa diskriminashon, e asuntu di e supsidio pa kasnan a bin resulta ku ta hendenan di koló, hendenan ku no ta hulandes outóktono a sufri. Ke men di si nos kere ku ora nos bai Hulanda nos ta ser mira igual komo nan manera nan lubida. P'e motibu e gobièrnu a kai. Un eskandalo grandi. Anto esei ta un lès pa esnan ku ta kere ku mama Hulanda kolonisador di tantu aña ta bon pa nos. E no ta. Mi no ta kere den esei. E punto ta Hulanda Ke e pais aki pasobra Hulanda a mira e desaroyo den Latinoamerica y Caribe. No papia dje litio den na Bolivia, no papia dje cuantioso rikesa di Venezuela den su subsuelo y asina y diferente dje paisnan anto mester dje loga aki como trampolin. No pa nos, no pa nos, pa nan. Anto nos como pueblo soberano nos ta bisa te no aki. Nos ta na fabor di un relacion di respeto mutuo i di resiprosidat. Nada kaminda bo ta bin dominá, anto mas importante ainda, nos ta na fabor di un desaroyo di nos hendenan. Un desaroyo kaminda nos hendenan por traha gana nan pan den forma digno, haña un entrada digno i kria nan famia di un manera digno. Señor Wijman a menciona awor ei algun aspecto cu kisa lo por reactiva nos economia. Obviamente nos mester aumenta e cantidad di cuponan di trabou, nos mester balansa nos finanzas di tal manera cu nos por biba sin e hansha cu nos no tin semper fin di luna manera cualkier ciudadano tambe lo sintié. Nos como pais mi ta supone cu tambe lo sintié di e mesun manera. Unda Pueblo Soberano of den e kaso aki señor Whiteman den su mensahe ta pensa ku lo bin esen ku nos mester pa funshoná? Bon, m'a kabe menshoná ora te e kadena energétiko, esei ta unu, pero los di esei ban bèk na e Heads of Agreement. Den dje tin un klausula ku ta bisa tur transakshon grandi finansiero lo kana via PSB Bank, Banko di Pueblo. Dikon nos hasi esei? Pasobra nos ta tin, nos tabata mek riba un. MOU entre Guangdong Zhenrong y PSB Bank, e Banco di Pueblo. No un banco comercial, pasobra tempo cu nos keda traha hospital, nan nun niun di nan, e consorcio anto, niun no keda ba nan interes. Nan a keda cu e interes alto, lubidando cu e hospital ta un proyecto social cu nan mes tambe por beneficia di dje. Nos haña nos mes ta fia sèn na Hulanda cerca e Banco di Pueblo Hulandes, Nederlandse Bank, pa 3%. Kemey nos a bisa a caba. Nos banco, Banco di Pueblo, PSB Bank, ta e banco cu nos mester mek riba dje pa pa e tambe haci ganashi. Di dos, e embargo cu tin di Merca riba Venezuela ta pone cu hopi dje banconan aki no por negosha den dollar ke cosnan ei pasobra nan tin e banco mericano como backup, PSB no tin esey. Pero e cos mas importante, di tres punto ta cu e MOU, ku nos ta mek riba dje a ser firmá entre PSB i Guangdong Zhenrong. Esei a habri porta pasobra e intenshon tabata pa China Development Bank bini ku un joint venture ku PSB Bank aki na Kòrsou. Esei lo a habri kaminda pa China, gobièrnu di China, transferí e fondonan ke tin presupuestá pa Latinoamérika i Karibe ku ta 500 bion aki na Kòrsou. Den un tiro nos lo a subi, papiando di sector financiero, nos lo a subi den plano internacional, trafico, devisas, etcetera, cupo di trabao, etcetera. No solamente esei, reaktivashon di e refineria lo nifiká mas aktividat den nos haf, KTK ta funshoná etc. Ku tur eseinan anto di mes bo ta haña bo ku mas tráfiko na bo aeropuerto, aunke ta tráfiko den sentido di negoshi, no dje tantu turismo, pero en todo kaso bo aeropuerto ku awor ke a kai ku 80% lo a subi bèk. Kimen tur eseinan ta kosnan ku lo bo por a mira òf lo bo mira un retorno riba bo invershon riba término kòrtiku. Pasobra manera mi a bisa, den e kaso aki nan ta negoshá, nos tin bai negoshá. E ta kla kaba. Wèl, ta e vishon sigur di un di un di e promé ku a òf e pionero laga nos bisa ku a inisiá e trayekto di e relashon aki ku Guangdong Shenrong for di su inisio hunto ku e grupo di di e team multidisciplinario di e tempo aya. Señor Whiteman, mi ke gradeci bo e bishita den nos programa awanochi y yama bo danki pa e tempo dedica na nos televidentenan pa splica un tiki mas di un proyecto cu manera señor Whiteman a bisa e ta e ta vigente y cu kisas por ta un alternativa. En todo caso nos ta desea ku Kòrsou por haña un solushon konsiso i duradero pa loke ta trata nos refineria, pasobra sigur ku ta un di e formanan mas inmediato di nos stabilisá e aspekto laboral i aspekto finansiero, mirando tur loke e rekuperashon di turismo lo bai tarda mundialmente pa motibu di covid i e propuestanan ku tin hopi di tur e partidonan ku ta den kontienda aki. Pero ku lamentablemente pa bon ku nan por ta i pa positivo i kisas te hasta verídiko ku nan ta, tur ta tuma tempu. Anto nos mester di dinamisá nos ekonomia un bes aki pa nos por sigui bai padilanti. Señor Wyman, felis anochi. Danki. Danki igualmente. Pueblo Soberano ta un partido di pueblo, pa pueblo, ku pueblo i dor di pueblo. Masha masha danki na señor Wyman pa su bishita i danki na bosan pa e sintonia. Felis anochi. Tele Curaçao.